wena uyentshabalalweni usebenzisa amazwi omnyango ebomini athi kodwa umnyango uma ungene ngawo ngulona uye bomini kodwa ufuma uye entshabalalweni lo moya usebenzise amazwi aphayana emnyangweni wobomi wawathatha lawo mazwi wawasebenzisa ukuze ajike indlela le eyebomini iye kwantshabalala isiza ngomzekelo right zathi umfundisi silingana sonke phambi kobuso bukaThixo kodwa ngemini yokutyiwa ecaweni awudli iplate efana kamfundisa ne awuhlali phaya futhi wena okwesibini mfowethu yabona xa ukhonza uThixo funeka ube ne-freedom of speech ya funeka ube nenkululeko yokuthetha ube nenkululeko yokubuza umfundisi akabaniki abantu enkululeko umfundisi akabaniki abantu inkululeko uba mababuze umfundisi akabuzi xa ethethile umfundisi ugqibile akekho umuntu ozophinda vele uyabona ngoba ngantoni umfundisi le nto akuxelela yona ayisuki kuThixo ayisuki kuye isuka kwi-Council of Churches apha isuka khona phayana ikumkani ziyibekile ikumkani uba abantu mabahambe kanje ngoku nina abantu xa niyibona uba hayibo le ndlela irongo kufuneka sihambe kanje xa siya kuThixo uzosikwa ke wena kodwa you are breaking the law kuba uphula umthetho wabo khona hayo kaThixo ya nantso leyo nto ezicaweni kwenziwa imithetho ye-Council of Churches wobona mfowethu ukuba ecaweni mfowethu kwenziwa into enye ecaweni xa kufikwa kuqalwa ngeculo emva kweculo kusukunyiswa umfundisi kusukumisa umfundisi uvula ilizwi emva kokuvula ilizwi kuyathandazwa emva kokuthandaza kusukuma abanobungqina ngelizwi balingqine ilizwi emva kobungqina kungena abamkela abazinikelayo emva kokwabazinikelayo kwenziwa ntoni ke ngoku abafuna ukuthandazela emva kokuba bathandazelwe kuhanjiswa isitya somnikelo emva kwesitya somnikelo kuvalwa inkonzo bayaphuma bayagoduka nangecawe elandelayo stili kusazohanjwa kuleyo platform nangaleya cawe kusahanjwa yabona kukutya la procedure uthetha ngayo yento zalapha emhlabeni yasecaweni uba kuhanjwa kanje wena ozoqhamuka wena nenye ishedule kungeyiyo lena uyasika chasene necawe naw kulaa ndawo yomnikelo ingabe inobunyani njani laa ndawo because ndikholwa uba bathatha ebhayibhileni laa ndawo yomnikelo khandicacisele ngayo nobunyaniso bayo umnikelo mfowethu kukuba uncede umntu kuloo nto ayisweleyo unikela ngento yakho emntwini yamnceda ngoku ingxaki ezicaweni kuthathwa ezi zinto eziyinyaniso bazisebenzise endaweni erongo umnikelo mfowethu into basincedana apha ekuhlaleni ngokubona bayithatha le nto uba hayi nikele ecaweni xa unikele ecaweni unikela kuThixo kanti ngeke umnikelele uThixo ngento etyiwayo kanye ento yokuthenga nanto yokunxiba ezo zinto zinikelele ebantwini abazisweleyo hayi kuThixo akasweli kutya akasweli kunxiba uThixo akaswelanga mali uThixo ezo zinto unceda omnye umuntu ngazo ngoba thatha lezi zinto ke basebenzise ecaweni esi sishumi sivelephi sona njengoba sekuthethwa ngeshumi nje phaa kulo mnikelo izishumi mfowethu nomnikelo kuhlukene ya izishumi ke zona inkonzo eyayimiswe nguThixo wathi uThixo wokhupha okweshumi longeniselo lwesivuno sakho isishumi ke sasisiwa eYerusalem etempileni kubabingeleli ukuze ababingeleli bangasweli kutya uThixo ke mfowethu wathi umbingelelo omkhulu ongunyana wakhe yiloo nto ethi abapostile ngoku sinombingelelo omkhulu phezu kwendlu kaThixo umbingelele sinaye ngoku akasadume ngoku udinga thina uba masithembeke kuThixo qha akusekho shumi ngeshumi zazikhutshwa unyana kaThixo engekezi emhlabeni zinikwa ababingeleli ababahlala eYerusalem ngoku asenababingela senandlu eYerusalem ngoku indlu kaThixo yile mizimba yethu funeka thina senze inyaniso qha sikhonze le mithetho elishumi kunjalo yinto funeka siyenze